couples in the house? Uhleli lebhazi lakho? Uhleli lebhazi lakho? Ngawukahlaka nalo ibhazi lakho lidinga uhlale eduze kwalo. Yebo isiqalisa umuzi omutsha. Kodwa ke siyakhwezela ke umlilo sicishe ezindlini. Nxa iwayini seliduma sifuna lisuke namhlanje lapha selimnandi. Lihambe lethandana more abathathileyo. Angitsho. Number 8. Thou shalt surrender all the monies and gifts that you had planned to present to Malethu. Ungazibona usungasakhunga noplan ukuthi uzakhunga usuka ekhaya ulisela. Thou shalt not steal. Ungebi. Number 9. You shall not bear false witness about the ceremony. So lamntu ozasuka lapha before watch of days. Sisuka sonke kanye kanye. Ungazibona usuhamba sakudonsa sakubiza. Number 10. Sawuthi umthetho wethu ungahawukeli. Thou shalt not covet. Awuhawukelanga uthola ukudla itakala la 37 points. Mama sena bebhe uphekile shem. Ukudla kunenga ungahawukeli ukudla komunye. Ungahawukeli ama drinks even istyle sokugida. Bakhona bazisela ukugida kanjani? Namuhla DJ sicela uzame bakithi ngicela ninjoyine abazimisela ukugida abazimisela ukukholisa sukumani bakithi sitshele ama highlights naso let's take it number what's the meaning